Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was zupełną nowość. Jako pierwsi w Polsce przetestujemy amerykańskie szafty LA Golf. Co jest niezwykłego w tych produktach? No tak naprawdę przede wszystkim to, że ich genezą są bezpośrednio potrzeby zawodników z Turo. Ambasadorami marki, ale także członkami zarządu, jak również poniekąd projektantami tych szaftów są m.in. Dustin Johnson czy Bryson DeChambeau. I to właśnie dwoma seriami sygnowanymi ich nazwiskami zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. Także zapraszam na testy i recenzję LA Golf Shaft. Mamy dwa modele LA Golf dzisiaj przygotowane. Jeden jest sygnowany Brysonem, drugi jest sygnowany DJ-em. W teorii ten DJ-a ma generować wyższy nieco launch, tak na papierze mid launch i low spin. Jak można się domyślić, szaft Brysona ma być sztywny, na papierze ma mieć dość sztywny tip przede wszystkim. Także zobaczymy, jak to wpłynie na osiągi, jak to wpłynie na feeling, czy nie będzie za sztywny. Czy może jakieś ciekawe wnioski dzisiaj się pojawią? Jest to, szczerze mówiąc, jest to marka, o której wiem najmniej. Wiem, że istnieją, wiem, że są w tej chwili w torbie prawie każdego gracza w paterze, o dziwo, na turze. Jest szokująca ilość tych szaftów w paterach, ale jeżeli chodzi o woody i żelaza, to nie słyszałem zbyt wiele o tych szaftach. Znasz mnie, wiesz, że uwielbiam testować nowe szafty, wiesz, że zawsze szukam optymalnego rozwiązania drivera, więc bardzo chętnie to się spróbuję i zobaczymy. Także zapraszamy na testy, idziemy na trawę. Zobaczymy, jak się sprawdzają te szafty w driverze. Zanim pójdziemy testować szafty LA Golf, skorzystamy po raz kolejny z Magii Fitting Center, czyli wzięliśmy główkę Łukasza. To nie jest moja główka, to jest dokładnie główka Łukasza, z której wykręciłem oryginalną śrubę i teraz dzięki temu, że mamy tutaj takie adaptery uniwersalne, wkręcę szaft, który chcemy testować bezpośrednio do główki Łukasza. Także to jest bardzo ważne z tego punktu widzenia, że przychodzicie ze swoim driverem i również możemy go fitować. A często jest tak, że to właśnie w szafcie jest największa różnica, a nie w samej główce. No dobra, zmontowaliśmy Twój driver, czyli Titleist TSR 2,9 stopni na szafcie Graphite Design ADI Z6X. To będzie nasz benchmark, do którego później będziemy porównywać szafty LA Golf. Także najpierw parę strzałów w tym. Ten kij wygląda mi znajomo. A, bo to mój. Sofcik na początek, bez szaleństwa. Typowy taki fairway finder. 250 total, pewnie normalnie uderzasz troszkę więcej. Wiesz co, to jest trochę tak jak z tym mitem o 7 żelazo. Kogo się nie spytasz na range'u, nieważne jaki ma handicap, ile uderzasz 7? 150. Tak jest. Wszyscy uderzają na świecie 150 7. I z driverem jest tak samo. Każdy uważa, że uderza 300, a 300 uderza 10 osób na świecie. Powtarzalnie mój driver ma total około 260 metrów. To jest super. Cokolwiek powyżej to jest wielka premia, bo to się zbliża do 300 yardów, co jest absolutnie tak. okej. Coś, co jest bardzo ważne dla mnie, to jest, żeby carry było powyżej 230, bo bunkry zazwyczaj są rozmieszczone na 230 metrach i te 230 potrzebuję, żeby je swobodnie przelatywać. No myślę, że to było na carry spokojnie. Tak, lepszy strzał. Właśnie takie jak potrzebujemy. No i będzie. 225 carry range'ówką, 255 total. Tak, jakbyśmy wzięli jedną profałkę teraz albo jakąś premium Dokładnie. piłkę, to 20 metrów to jest tak, to już sprawdzałem nieraz. To był dobry strzał, tak jest. Bierzemy teraz Twój driver i przełożymy na niego szaft LA Golf. No dobra, wzięliśmy wagowo podobny, około 65-gramowy szaft sygnowany Dustinem Johnsonem, Flex X. Można powiedzieć na papierze to samo, co masz, tylko z innej marki. Zobaczymy, jakie cyfry. Tak wagowo, to wydaje się być dosyć lekki. Mi to mówi, że ten balance point na tym szafcie jest dosyć wysoko rozłożony, Okej. że jest trochę bliżej rączki, bo mimo to, że sprawdziliśmy na wadze, jest dokładnie to samo, co mój ADI-Z, to mam takie uczucie, że jest w miarę lekki w ręce, nie? No to jest teraz taka moda w projektowaniu szaftów. Niektóre marki, nawet Accra na przykład, ma ten sam model szaftu High Balance Point i Low Balance Point. Okej. Zależy, jaki chcesz mieć swing weight na driverze, zależy jak ciężką chcesz mieć główkę drivera, to możesz to osiągnąć na dwa różne sposoby, nie? Okej, super. Także tu wygląda, że jest faktycznie jakiś High Balance Point na tym modelu. No dobra, zobaczmy jak to lata. Wysoko, ale czy za Wow. wysoko? Pewnie nie. No, dosyć wysoki launch. To było 200, prawie 40 carry. Okej, range'ówką. Range'ówką. No właśnie chciałem powiedzieć, że coś, co mogę powiedzieć od razu po pierwszym uderzeniu, jest taki dosyć mocny snap, takie kopnięcie. Są szafty, które kopią i które nie kopią i w tym ewidentnie czułem takie fajne kopnięcie. Często jak szafty kopią,
to łączy się z utratą kontroli, ale ten czułem, że jest naprawdę stabilny. A tu jeszcze to był pierwszy strzał, więc podejrzewam, że nie walnąłeś na 120%. Nie. Okej, to było z dołu kija, dosyć mocno uderzone, ale wiesz co? Coś, o czym nikt nigdy nie mówi, to jest wybaczalność też szaftów, nie tylko główek. Seria Ventus zasłynęła z tego, że jest nie najdłuższa na świecie, tylko najbardziej wybaczalna. Ona poprzez swoją konstrukcję doprowadza lico do piłki dosyć powtarzalnie i muszę Ci powiedzieć, że to nie był najlepszy zamach, kontakt był dosyć zły, ale piłka absolutnie bym to wziął na polu, to piłka była w grze, środek fairwaya. Jesteś na fairwayu 15 metrów od linii. Przy bardzo złym strzale. Oczywiście jesteś krócej, Tak. ale prosto. I 255 total znowu zrobione przy 200, niecałych 20 carry. Jak na szaft, który jest dosyć lekki w uczuciu, bo on jest dosyć lekki w uczuciu, jak na 65 gram, to na pewno nie gra jak 65 gram, to jest dosyć stabilny. No, myślę, że to też będzie dobry strzał. Troszeczkę niższy. 225, 250 total. Spin średni nam wyszedł 2500, więc absolutnie Super. w granicach normy. Nie można powiedzieć, że to jest jakiś high spinujący szaft. Nie. Generalnie jestem pod wrażeniem. Dosyć przyjemny w użytkowaniu, przyjemny w uczuciu, dosyć mocno kopiący, ale stabilny. Tak jak mówię, większość tych mocno kopiących szaftów jest taka trochę dzika czasami, ale nie obraził się na ten szaft. Absolutnie bym go porównał do swojego IZ-a. Za chwilę zrobiłbym test i wziąłbym go w niższej wadze, żeby zobaczyć, czy niższa waga, bo często tak jest, że niższa waga już przestaje być stabilna, czyli weźmiemy 55 wagowy, ale najpierw wziąłbym dla kontrastu szaft Brysona. Zobaczymy, jak to się... Chętnie. Nie ukrywam, że niższa waga mnie też interesuje, bo driver jest takim elementem, że jak lata prosto, to lata prosto, jak lata krzywo, to niewiele rzeczy mu pomoże, a dystans jest coś, co jest pierwsze na liście u mnie w driverze. Dystans i wybaczalność to jest numer 1. A bardzo tak często mieliśmy na fittingach, że na przykład przechodziliśmy z graphite designa z klasy 6 do klasy 5 i już był totalny rozjazd. I spin wrastał, i dyspersja. No w graphite designie to jest jedyny minus, że te szafty o wadze tam 50 coś gram, ten tork drastycznie idzie do góry i już ta główka nie jest aż tak stabilna jak przy tych cięższych szaftach. No dobra, tak to zaraz, a teraz weźmiemy Brysona na tapet. Ta sama waga, czyli 65 Aha. i profil Brysona. Okej. No od razu widać, że mimo to, że ważą tyle samo, ta waga nie jest tak samo rozłożona. Tutaj na dzień dobry czuję, że jest znacznie więcej wagi przy główce i ten kij wydaje się trochę cięższy. Nie jest to złe, ale to jest takie moje odczucie. Na razie nie będziemy się jeszcze bawić swing weightem, bo oczywiście możemy, ale dla potrzeb testu robimy to, że tak powiem, w sterylnych warunkach. Ta sama główka, waga, długość, wszystko to samo, tylko inny model szaftu. Okej. Zupełnie inne uczucie. Zupełnie. Dosyć jednoczęściowy, dosyć sztywny po całej linii. Nie było tego takiego fajnego kopnięcia. Mimo, że go nie czułeś, to ball speed był troszeczkę wyższy niż średnia przy szafcie Dustina. Nie powiedziałbym, że on nie jest dla mnie do końca, tylko że jest totalnie inne uczucie, nie? I też nie klasyfikowałbym go do prędkości zamachu, tylko do stylu zamachu. Wiesz, tak. że flex, giętkość szaftu w stosunku do prędkości to jest jeden z elementów. Ja generalnie relatywnie płynnie przechodzę z góry na dół w swoim zamachu, więc tradycyjnie te najsztywniejsze szafty, mimo to, że prędkość mogłaby na to wskazywać czasami, mi nie leżały zbyt dobrze. Ja wolałem szaft, który jest troszeczkę bardziej giętki, troszeczkę bardziej kopiący, tak jak mam w żelazach. Natomiast przewaga tego szaftu jest taka, że mam wrażenie, że mógłbym machać 100% i nie bać się o to, że on zachowa swoją stabilność, nie? No wiesz, dla jakiego swingu jest ten szaft, nie trzeba zgadywać, skoro Bryson jest na etykiecie, to No tak. 130% normy. Dobra, spróbujmy ciut szybciej w takim razie. No zdecydowanie wytrzymał jakąkolwiek tam pseudoagresję na niego wywarłem. Wiesz co, jedyny problem jest taki, że nie wiem, czy mógłbym całą rundę tym grać i swobodnie, luźno czasami machać. No nie zawsze jesteś w najlepszej formie, nie zawsze machasz 100% i mam wrażenie, że ten szaft niespecjalnie lubi, jak się nie macha 100%, nie? Pamiętasz na pewno pierwszy Hazardus Black? Tak. To jest pewnie taki szaft, nie? No, coś w tym stylu, że tym szaftem to jest albo 100%, albo nic. Czy mam wrażenie, że ten jest szybszy, jeżeli mam być szczery? To ja widzę, że ta piłka startuje z lica trochę tak jest. niżej i trochę szybciej, nie? Ale Ja Ci powiem, że ciekawe jest to, że u Ciebie ona startuje szybciej, ale też troszkę więcej spinuje. I na koniec dnia nie masz większej Okej. odległości. okej. To się gdzieś tam zaciera
z lekką korzyścią na szaft Dustina, no ale to też jakby nie dlatego masz w swoim driverze taki szaft aktualnie Graphite Design, bo potrzebujesz szaftu low-low, Tak. zabijającego spin, zabijającego launch. Tak, tu w ostatnich latach moje potrzeby się na pewno zmieniły. Kiedyś zawsze szukaliśmy czegoś, co będzie minimalizowało spin u mnie i minimalizowało launch, a teraz bym powiedział, że jest odwrotnie. Ja potrzebuję coś, co pomoże mi troszeczkę tą piłkę wznieść w powietrze, a spin nie generuje już go tyle, co kiedyś, także to nie jest moje duże zmartwienie. W obu przypadkach jesteś w normie, bo to jest 2500 versus 2800. Super, fajne cyfry To są widełki tak naprawdę. Tak. No dobra, to zrobimy to, co sobie wymyśliliśmy przed chwilą, czyli weźmiemy lżejszą wersję obu szaftów i zobaczymy, jak ona wytrzyma. Super. Ok, mamy DJ-a. 55 gram, Michał, tak? Tak jest. Weszliśmy 10 gram z wagi. Ok. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy, jak to wpłynie na cyfry, szczególnie na spin i na launch też poniekąd, no bo tak się Mnie też nauczyliśmy. interesuje, czy z racji tego, że jest 10 gram lżejszy, powinienem nim jechać szybciej. No, na papierze tak jest. Na papierze tak jest. Od lat nas tak uczono, że Okej. lżejszym machniesz szybciej. Szybciej mnie bardzo w tej chwili interesuje. Robię się coraz starszy niestety. Fajny strzał, ciekawy. Nie najlepiej trafiony, ale powiem Ci, że ale masz nadal ball masz speed był fajny. 2,30 na 2,55. Tak? Okej. Przy spinie również w normie 2,800. Okej, no i teraz to jest strzał, o który się czasami martwię takimi lekkimi szaftami. Nie czułem, żeby to był tragiczny zamach, a ta piłka dosyć szybko i mocno skręciła w lewo, nie? Jakby czułem, że nie dosyć, że może kontakt nie był idealny, to jeszcze ten szaft kopnął może nie na lepszym miejscu dla mnie, nie? Za szybko się może rozładował, no i jakby na swoją odległość poleciała, ale poleciała też 25 metrów do lewej. A powiedz mi, jak jest z prędkością zamachu w stosunku do No poprzednich? właśnie, zerknijmy. Tu kręcisz na razie koło 102 mil, a tam kręciłeś podobnie. Okej. Czyli waga... Czyli wcale nie wpływa na... To jest bardzo częsta obserwacja. Już nawet producenci kijów tak nie reklamują, Tak. że lżejszy będziesz machał szybciej. No dobra, ten strzał może być godny. To trafiłem dobrze. No i to jest ponad 250 grubo. Troszkę mało spinu było tutaj akurat, troszkę poniżej normy, no ale średnia nam wyszła praktycznie dokładnie taka sama jak za pierwszym razem. 2600, wcześniej 2500. To znaczy, że one się aż tak bardzo nie rozjeżdżają między 55 a 65. Okej, super. Jakbym miał wybrać pomiędzy nimi w tej chwili, to pewnie bym poszedł z DJ-em, ale wiesz co, nie wiem, czy bym poszedł z wersją 55 gram. Chyba nie. Nie wiem, czy DJ 65 gram nie zachował się dla mnie trochę lepiej. Zdziwiony jestem, że nie machałem wcale szybciej tym, bo miałem wrażenie, że jest lżejszy, miałem wrażenie, że go mogę bardziej rozpędzić, no to ponownie, to jest tylko No niestety, cyfry nie kłamią. Nie było żadnej różnicy. jedno hasło, które uwielbiam stosować, jeżeli chodzi o fitting, to jest feel is not real. Tak? To, co my czujemy, to, co się dzieje z kijem i tak dalej, często nie przekłada się na te cyfry. Nie? Tak jest, albo jest zupełnie w drugą stronę. No dobra, czyli możemy podsumować tak. Akurat dla Ciebie lepszy będzie szaft nieco wyżej lanczujący z troszkę wyższym balansem, czyli w tym przypadku szaft Dustina. Jaka waga? No to pewnie byłoby, wiesz, przedmiotem następnego fittingu na godzinę albo i dłużej. Tak. Natomiast ten profil Tobie troszkę bardziej pasuje. Szaft Brysona możesz podsumować prawdopodobnie tak, że jest na tyle sztywny, że jak chcesz uderzyć na 100 i więcej procent normy, to on to wytrzyma. Nie będzie robił niespodzianek typu jakieś uderzenie Tak. w lewo. I tyle. Dla Ciebie niekoniecznie generuje optymalne cyfry, bo po prostu nie uderzasz aż tak szybko. Wiesz, że jestem fanem szaftów, jestem tak zwanym shaftoidem. Kocham testować wszystko, co wychodzi na rynek i zawsze szukam tej przewagi nad resztą, żeby ten sprzęt był zoptymalizowany. Sam wiesz najlepiej, że szafty i główki to jest małżeństwo, albo udane, albo nieudane. To nie jest tak, że szaft, który używam w jednej główce, będzie optymalny do innej główki. Te szafty, mogę Ci powiedzieć, są wyjątkowo dobrej jakości, mi się wydaje, naprawdę. One wytrzymują różnego rodzaju zamachy. Może ta wersja 55 gram faktycznie jest troszeczkę za lekka dla mnie i trochę kontroli tam traciłem, ale co do zasady jestem pod wrażeniem. Ilekolwiek nie testujemy nowych szaftów, ja zawsze wracam do swoich graphite designów, bo są dla mnie optymalne i te szafty nie robią na mnie wielkiego wrażenia. Te LA Golfy, muszę Ci powiedzieć szczerze, z ręką na sercu, że mnie zaciekawiły. Także że to jest coś, co możemy wrócić, jak będziemy sobie robić fitting szafty teraz na zimę i coś, z czym chciałem jeszcze raz spróbować i potestować. To wymaga większej obróbki. Na pewno fajne jest też to, że ta linia nie jest taka, wiesz, rozwleczona od 40-gramowych do 90-gramowych. Tak. Robili to, co większość, naprawdę realna większość graczy, również amatorów, również tych lepszych graczy potrzebuje. 55, 65 tam
55, koniec, nic więcej we wszystkich flexach, co też jest ciekawe. Okej, Masz mega. 55X, jak pobawimy się driverem, to możemy się właśnie takim zająć. Zdecydowanie warte grzechu. Jeżeli pułap cenowy jest taki sam jak Ventusy, czy jak Graphite Designy i tak dalej, warto je spróbować, porównać do reszty, bo są dosyć inne niż Graphite Designy i Ventusy. One mają taki swój charakterystyczny feel. Szczególnie Bryson, jeżeli ktoś potrzebuje naprawdę stabilnego szaftu, który będzie znosił mocne przejścia góra-dół, Bryson jest genialnym kandydatem. No dobra, dlatego właśnie mamy tyle szaftów na ściance, nie po to, żeby było ładnie i kolorowo, tylko żeby różne szafty, które znowu na papierze są bardzo gdzieś tam blisko siebie, można było przetestować i porównać i wyniki, i feeling. Mega, Także super. po raz kolejny zapraszamy na fitting długich kijów, woodów, driverów, wybór zarówno szaftów, jak i główek w Bogi Golf Fitting Center, czy na Demo Days, które organizujemy praktycznie co tydzień. Jest ogromny i prawdopodobnie każdy jest w stanie wybrać coś optymalnego dla siebie. Także zapraszam.